Madeleine, et votre chevelure comme des grappes d'ombre, et ces bandelettes à vos tempes, et la cabale de vos yeux latents, Madeleine au serpent, Madeleine, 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 pourquoi vos lèvres mon cou? Ah, pourquoi? Vos lèvres entre les coups de hache du roi, Madeleine, et les cordasses et les flûtes, les pas d'amour, les flûtes, vous les volutes. Hélas, Madeleine, la fête, Madeleine, ne berce plus les flots au bord de l'île, et mes bouffons ne crèvent plus des cerceaux au bord de l'île, pauvre bouffon que couronne le sauge. Et mes litières s'effeuillent aux ornières, toutes mes litières à grands pans, de nonchaloir, Madeleine au serpent. L'investiture. Nous longerons la grille du parc, à l'heure où la grande ours se décline, et tu porteras, car je le veux, parmi les bandeaux de tes cheveux, la fleur nommée asphodèle. Tes yeux regarderont mes yeux, à l'heure où la grande ours décline, et mes yeux auront la couleur de la fleur nommée asphodèle. Tes yeux regarderont mes yeux, et vacillera tout ton être, comme le mythique rocher vacillait, dit-on, au toucher de la fleur nommée asphodèle. Les courlis dans les roseaux, faut-il que je vous en parle? Les courlis dans les roseaux, oh vous jolis faits des eaux, le porcher et les pourceaux, faut-il que je vous en parle? Du porcher et des pourceaux, oh vous jolis faits des eaux, mon cœur pris en vos réseaux, faut-il que je vous en parle? De mon cœur en vos réseaux, oh vous jolis faits des eaux. On a marché sur les fleurs au bord de la route, et le vent d'automne les secoue si fort. En outre, la malle-poste a renversé la vieille croix au bord de la route. Elle était vraiment si pourrie. En outre, l'idiot, tu sais, est mort au bord de la route. Personne ne le pleurera. En outre, vous, avec vos yeux, avec tes yeux, dans la Bastille que tu hantes, celui qui dormait s'est éveillé, au tocsin des heures beuglantes. Il prendra sans doute son bâton de route dans ses mains aux paumes sanglantes. Il ira du tournoi au combat, à la défaite réciproque, qu'il fonde au beau et si clair, son pénon, qu'il ventelle, éloque, l'aubert qui lasse, sa poitrine lasse, si léger, il fait qu'elle suffoque. Ah, que de tes jeux, que de tes pleurs, aux rémissions, tu l'exhortes. Ah, laisse, tout l'orage a passé, sur les lys,
sur les roses fortes. Comme un feu de flamme, ton âme et son âme, toutes deux vos âmes sont mortes. Cœur, hors des cercles que de ton regard tu surplombes, démon concept, tu t'ériges et tu suspends les malheurs à ta robe, dont les pans errent au prime ciel comme un vol de colombe. Toi, pour qui sur l'autel fume en hécatombe, les lourds désirs plus cornus que des égippons, et lectuaire aux bouches des serpents, irrite apotropé à la fureur des trombes. Toi, six triplectes d'or et médiation, et seul arbre debout dans l'aride vallée. Ô démon, prends pitié de ma contrition, éblouis-moi de ta tiare constellée, et porte en mon esprit la résignation et la sérénité à mon âme troublée. Une jeune fille parle. Les fenouilles m'ont dit, il t'aime si follement qu'il est à ta merci. Pour son revenir va t'apprêter. Les fenouilles ne savent que flatter. Dieu, aie pitié de mon âme. Et Paquerette m'ont dit, pourquoi avoir remis ta foi dans sa foi? Son cœur étonné comme un soudard. Paquerette, vous parlez trop tard. Dieu, aie pitié de mon âme. Les sauges m'ont dit, ne l'attends pas. Il s'est endormi dans d'autres bras. Oh sauge, triste sauge, je veux vous tresser toutes dans mes cheveux. Dieu, aie pitié de mon âme. Historiette, de sa hache, à qui le lasse, le chevalier aux blanches armes, à coups de hache, rompre des casques, à qui le lasse, le chevalier aux blanches armes, et de la jolie fille de Perthes, et de Béatrix, et de Berthe, et des robes à bordure de perles, et des cheveux sur le cou, à qui le lasse, et des bras autour du cou, à qui le lasse, le chevalier aux blanches armes, de mourir, à qui le lasse, le chevalier aux blanches armes. Le judicieux conseil. Pourquoi cette rage? Oh ma chère, tu ne rêves que de carnage, de baisers. Mon âme te regarde en tes joutes, à garde. Mon âme ne veut pas de ces folâtres pas. Aussi, parmi cette flamme, que venez-vous faire, ô mon âme? Ah, laissez vos bouquets d'un colis et faites de façon que l'on vous oublie.
aura dit « Ah, que l'on lève un continent les caducés sur mon cœur, et c'est assez de ces familiers crève-cœur, et je m'en vais mettre des colliers et des rubans au bouc qui hantent mes pensées. Et c'est assez, ô mon cœur, de ces traversées risibles, et soyons les dévots cavaliers, et soyons le palais aux joyeux escaliers, soyons les danses qui veulent être dansées, soyons les cavaliers cruels, soyons encore la farce espagnole, les dagues, les dentelles, la duègne, le tuteur et le corrigidor, et Don Garci et leur cotel mutuel. Puis viens, et que nous chantions sur la harpe d'or, l'azur et la candeur, et les amours fidèles. Jeanne. Ah, rions un peu pendant que l'heure le souffre. Hein, rions sur le bord du gouffre. Oh, si bon il est de rire quand on pense que nos cœurs loyaux n'auront point leur récompense. Si j'avais toujours votre front proche, je serais sans peur et sans reproche. Mais loin de vos yeux, je m'assimile au fou qui combat contre mille. Je suis le guerrier qui taille à grands coups d'épée dans la bataille, son œil éclair et son bras prompt à férir. Hélas, il va mourir, car sous la dure maille, par un trou hideux goutte à goutte, fuit tout son sang et sa vie toute. Je suis le pauvre chevalier qui vendit son âme au diable, honte et diffâme, pour de l'or pipécito. Vous qui, semblable à la Vierge Marie, m'êtes apparu, ô dame au cœur, dame à l'âme fleurie. Du toucher de votre main pure, guérissez ma blessure, et que vos doux yeux me rachètent les cieux. Ombre de casemate, cœur aussi un vestige de falot, l'accent, frondant coteau, au déclin du char des quatre, corbeau, ami des gibets, noirs cheveux qui raffolés, de pierreries, vous n'êtes pas les cheveux de madame. Ils ne sont pas, non plus, ces cheveux, fins. Oh, aurore, belle Arcturus, fulve couchant sur les champs, Javel, votre orgueil m'est vain, et vaines vos métaphores. Fragrante cargaison de nef, d'Arabie, mais qu'ils me sont soif, les nobles cheveux châtains de madame. Soit que sa main les apprête, en bandeau modeste sur sa tête, soit qu'il encourtine délié, quand amène, elle se fait à ma peine. Parce que du mal et du pire, mon
mon âme absout tous les méchants, et que sur ma lèvre respire Orpheus, prince des doux chants, qu'au jardin de ma chevelure s'ébattent l'iris et les jeux, que se lève le dioscure dans la prunelle de mes yeux. D'autres ont pu me croire, fête, saule de drapeau épanie, éclairant sonnant la défaite de l'indéfectible Irénice. Mais toi, sororal, toi, sûr, amante au grand cœur dévoilé, tu sus connaître la blessure d'où mon sang flot a coulé. Certes, il ne sut une autre toi, le roi, qui dit la femme plus amère que la mort, car de vos lèvres pressées, vous êtes toute douceur, amour, jusqu'à vos lèvres courroucées. Et n'êtes-vous pas aussi le doux moi de Marie, si votre regard fut fleuri, mon âme aux pâles couleurs? Tes yeux sereins comme le calme sur les flots de la mer me disent, nous serons la palme sur ton sommeil amer. Nous verserons dans ton cœur empêché, me disent, la paix et l'équité. Tes yeux me disent, pauvre âme aux pieds meurtris, sur les mauvais chemins, tes lendemains. S'il s'égarait encore de tes couchers au nid, nous serons l'âme aurore. En nous c'est la fontaine, bénigne du pardon. Nous vous serons l'antienne et le bourdon. Pauvre âme en dure peine, disent tes yeux. Les feuilles pourront tomber, la rivière pourra geler. Je vais rire, je vais rire. La danse pourra cesser, le violon pourra casser. Je vais rire, je vais rire. Que le mal se fasse pire. Je vais rire, je vais rire. Je suis las, si las. Comment danser, hélas. Mets des fleurs dans tes cheveux et dansons, car je le veux. Je suis si triste, triste. Comment rire, hélas. Le marmouset pleure. Rien, car c'est l'heure. Dormir ici doux, que nous mourrons-nous. Ah, la mort. Ah, n'est-ce une menteresse? Contre Juliette, pour vous
regardez de mal en pire, penons d'amour et gonfalons, je vous donnais ma chevelure, couleur des flots sous l'aquilon. Bouclier aux tendres devises, écu de pleine loyauté, je vous donnais mes fiers yeux contre votre propre vulgarité. Coupe de mélodie et baume, afin de vous extasier, je vous donnais ma bouche vive, telles les roses rosiers. Dame de tour et chambrière, attentive à votre arroi, je vous donnais mes mains plus nobles que la couronne au front d'un roi. Et je vous donnais, oh, prodigue, et je vous donnais par mon sceau tous les trésors de ma pensée, comme des perles au porceau. Psyché, mon âme, Edgar Poe. C'était comme le chant de Pharsale. Les blessés, hideux, mouraient sur le bord des fossés. Là où nous revînmes tous deux, avec Psyché, mon âme. Et je lui dis, n'est-ce pas? Et je lui dis, ces arcs comme ils s'écroulent, et ces butins quels oripeaux. Ah, maudites étaient nos armes, et maudits nos drapeaux. Psyché, mon âme. C'était comme un purgatoire où des ombres aux abois levaient des fronts honteux et se tordaient les doigts. Là où nous revînmes tous deux, avec Psyché, mon âme. Et je lui dis, n'est-ce pas? Et je lui dis, ah, ces damnés que chasse le regret, en fleurs bénignes de paradis, qui jamais les mettrait. Psyché, mon âme. Agnès. Il y avait des arcs où passaient des escortes, avec des bannières de deuil et du fer, lacées, des potentats de toutes sortes. Il y avait, dans la cité au bord de la mer, les places étaient noires et bien pavées, et les portes, du côté de l'est et de l'ouest, hautes. Et comme en hiver, la forêt dépérissait les salles de palais et les porches, et les colonnades de belvédère. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était au plus beau jour de ton adolescence. Dans la cité au bord de la mer, la cape et la dague lourde de pierre jaune, et sur ton chapeau des plumes de perroquet. Tu t'en venais, devisant telle bourde, tu t'en venais entre tes deux laquais, si bouffés en seau, en vérité, des appels lourdes. Dans la cité au bord de la mer, tu t'en venais et tu vaguais, parmi de grands vieillards qui travaillaient au felouk, le long des môles et des quais. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était au plus beau jour de ton adolescence. Devant ta tante, madame la prière, que tu sentisses quelque effroi lorsque parlait d'excommunication majeure le vieux évêque en robe d'or froid. Tu partais, même à l'encontre du temps idoleur, avec Hans, Gull, Sallust et Godefroy, couvrir la bague pour amuser la veuve aux yeux couleur de roi. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était au plus beau jour de ton adolescence. Bien assise était la demeure, et certes, il pendait des filigranes du perron, et le verger fut grand où hantait la calandre diserte. Et quant à la dame, elle avait ce geste prompt, ce
ce me plaît, qui déconcerte. Quant à la dame, elle avait environ 77 saphirs avec un cercle de couronne à son front. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était la plus noble dame de la cité. Certes, les fleurs fleurirent, et le dictame fleurit au verger qui fut grand. En effet, toute fleur fleurit au verger, et quant à la dame, son pénal d'arroi fut fait de si riches draps que rien n'entame. Et ses cavales étaient de frise, et l'on pouvait en compter 100, et nulle bête qui soit en mer ni en bocage, qui ne fût à fin or portraite sur son chevet. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était la plus noble dame de la cité. Claire était la face de la dame, telle la fine pointe du jour, et ses yeux étaient cieux marins. Claire était la face de la dame et de parfum ointe. Claire était la face de la dame, et plus que purpurin, fruit, fraîche était la bouche jointe de la dame. Et pour ses crins, recercelés, ne fussent les entraves d'ivoire, et sans courtiner ses reins. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était la plus belle dame de la cité. Cieux marins étaient les yeux de la dame et lac rose, la certissure des neiges, et calice cependant, qu'il éclos était sa bouche. Et ni la blonde sexe, ni la fausse Cressida, ni Hélène pour qui tant de barons descendirent dans la fosse, ni Florimel la fée, et ni l'ondine armée de son trident, ni aucune mortelle ou déesse, telle beauté en sa force, ne montrait de l'aurore à l'Occident. C'était, dois bien t'en souvenir, c'était la plus belle dame de la cité. Sœur d'Osami, lui disais-tu, d'Osami, les étoiles peuvent s'obscurcir et les amarantes avoir été, que ma raison ne cessera mis de radoter de votre beauté. Car Cupidon ravive sa torche endormie, à vos yeux, à leur clarté, et votre regardez, lui disais-tu, est seule mie de mon cœur atramenté. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était par un soir de la mi-automne. Vos cheveux traînent jusqu'en bas une imbe votre face, et vos sourires sont les duègnes de votre vertu. Ah, prenons garde que notre âme ne se fasse. Putain, madame, lui disais-tu. Vos cheveux traînent, et vos yeux portent d'azur la face, d'or, et votre corps est de lys vêtu. Ah, prenons garde que notre désir ne se farde, pareil à quelque gnome tordu. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était par un soir de la mi-automne. Sœur de Samy, lui disais-tu, mon cœur est moi, d'eau claire sous les midis. Madame, lui disais-tu, mon cœur est grimoire, tout couvert de signes maudits. Et je vous eusse cédé pour 1000 baisans et voix, pour quelques maravédis. Sœur de Samy, lui disais-tu, pieux cloître et mon cœur, et sainte fleur en paradis. C'était, tu dois bien t'en souvenir, c'était par un soir de la mi-automne.